Iba. Hasan, čekaj, sjedi. Hasan. Idi. Ne može idi, prvo kake kaže pa onda idi. Haj poslije ćeš idiš, haj pitaj. Aj posle kake idi, haj. Hasan. Aša. Šemsa. Idi. Šemsa. Da sveži uvijek kosi. Daj. Kako ti? He, haj pića mamom, hajde. Aj. Haj pa vidiš. Šemsa. Mulija. Ule. Ibro. Ibo. Ado. Ado. Dženana. Nana. Melisa. Iše. Ruka. Uka. Nos. Os. Zubi. U. Uši. Us. Ja. Oko. Oko. I to oko. Itu. Oko. Itu. Oko. Ako. Ja. Kosa. Kosa. Usta. Stolica. Toča. Sto. To. Auto. Tatu. Kamion. Ivon. Avion. Ivon. Idi. Slika. Ika. Kompjuter. Tuta. Tabakera. Kira. Duhan. Uha. Tav. Ja. Dženana. Nana. Banana. Banana. Dobro, banana. Ne može. Pokvarilo se. Ajde kaži malo. Ajde kaži malo. Goedemorgen. Goedemorgen. Ne? Ajde reci Emina. Ina. Elvis. Elvis. Melisa. Melisa. Isha. Isha, ja. ehm, Goedemorgen. Morgen. Morgen. Lang zal ze leven. Wanneer? Balale. Sorry. Hoi. Sorry. Uhu. Aj pjevaj nam malo lang za lijepo. Auto. Ato. Motor. Oto. Biciklo. Ika. Igračka. Aka. Treba. Eba. Babo. Babo. Nena. Ina. Nana. Nana. Dajđa. Sasha. Hata. Ata. Spomenko. Heka. Dragan. Hara. Blaža. Hara. Melisa. Isha. Goran. Goran. Ura. Huso. Usha. Merca. Veća. Ervin. Je. Ja. Emil. Hara. Ja, Emil. Mila. Mila. Ila. Beba. Fiva. Olga. Oga. Todor. Toro. Kristina. Ina. Orce. Oče. Filip. Filip. Marija. Maja. Alex. Alex. Aleš. Ok. Elvira. Ija. Mahmut. Amu. Mido. Vido. Alma. Hara. Anes. Alaš. Elmar. Elmar. Čekaj, ak se odmori malo, puno je, polako. Svežio košu prvo. Bude pepa. Čekaj, još pićam. Idi. Vidit ćeš. Kake? Bosna. Ajde, Bosna. ajde još. Bosna. Voća. More. More. Mora. Kupa se. Pupaš.
Igra se. Iša. Škola. Kola. Autobus. Toriš. Kamion. Imun. Avion. Imun. Ne mogu se. Hajra. Aja. Jasna. Aša. Ibrahim. Paju. Sanela. Sana. Azra. Aga. Idi. Aldin. Vidjet ćeš, vidjet ćeš, sjed, vidjet ćeš. Sjed, vidit ćeš. Aldin. Amin. Amin. Vidi kakav je mrkava. Bombona. Muna. Žvaka. Raka. Keks. Kec. Čokolada. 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 Sladoled. Bazen. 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 Je bari. Ja, bazen. Lizalo. Ja. Jezero. Evo. Sladoled. Sadit. Viš ti znaš sladoled najbolje reći. Ti izgleda voliš sladoled. Voliš sladoled. Kake Sladoled. jede sladoled? Ja? Koliko? Čekaj, vidit ćeš, Koliko vidit kake ćeš. jede sladoled? Puno kake jede sladoleda. Ne sluša kake, Mino. Mino, kake ne sluša. Ne slušaš ništa. Kaž mu šuša. Kaž mu šuša. Kaž mu Ne šuša. sluša, cake. Gas.